E kai o le so. O leo o mako whalongo longo kulanga Aloaia. Ele masi mai marakala mai a o kako kumalo sa whaka ngumere lua. Ma lele foi la o fionga le whalulungo la inga sa kung mafongo. Ele fau la kako upu. Kaisea, wa leva nga kako mirikingo. Wa leva foi kako whaikala o loloma le whainga whiwhiringa Samoa. Po whe kua iai te whamoe moe. Pekai. O leso, o lewa liliu le ko wha me le whaukanga le kako i kumalo. E Momoli mai le kamar whale le kako wainga. Pa iai o le kumalo wa umanga suar kuli. A lafor ko wha le aingo le whako kua i le kua Samoa kasi i le ko wha. A fia mai iai le kamar whale. A kasi iai le whawhikinga o aleanga. O mako kalia lo ko fingalo. Mai taele le nganga muli atu whakitele. Talia o lo tangata whatawa. A watu langa o le vang Faaupufai. O te Momoli a fo i vai malu i puenga i tele le vang Faaupufai. Pea whai o sofa le whama o whaala belabi. Il tō whaafulia. I pa ia i le ainga. Te watu vai malu i puenga. Pau le nganga o le nei tu malo. Watu so matu lima. Do so nyatu. Pai me whalongo. Au fionga le tomao le malo. Au sunga le lauli le mali atoa. E fio i ka peneta. Ni sta lango mo le paia. E fio le fionga le fonga fitalai. Ma sui fonga fitalai. O sautala. Whaafitai. Whaafitai te lau. Imanuia so. Waka alofa mai ka kuwainga ke mai na